Сыдьаайа военизированный таҥаһын түмсэр эттигэр түмсүү түмсүү аатыгар бэйэм ис сүрэхпиттэн аҕардарбын тиэрдэбин. Нэһилиэк дьонун-сэргэтин аатыттан, бэйэм ааппыттан, тус бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан бу үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилээх буолбуккутунан, былырыын оттон иккис миэстэ буолбуккут, онтон быйыл дьэ бастакы этапка пока оттон но бастакы миэстэ буоллубут, онон үөрүүбүт олус үгүс, онон бу тиги сылдьаргытыгар тааспыты гынан эмиэ этэн барбытым диэн махтанабыт диэн, онон үрдүкү ситиһиини итиспиккитинэн бу бачча элбэх улуустан, бачча элбэх нэһилиэктэн эниги ордон таххан күүскүтүнэн төлөөн итини кыайбыккытынан үөрэбит уонна буоллаҕына инники этапка эмиэ олох достойно эмиэ олох үчүгэйдик кыттыаххыт диэн эрэнэн тураммыт эҕэрдэлиибин. Онуттан ааспыкка манна биһи бэҕэт барыта оборудование аттылабыт да дьиэттэн кэлбит дьон бэйэтин оборудованиета онон улуус аатыттан уонна бу общественность аатыттан көмө диэн оттон биһиги көрдөспүппүтүгэр оттон алы гыммакка түргэн оҕустук хамсанан-имсэнэн оттон маннык көмө кэлэн тураруттан үөрэбин уонна бу бу нэһилиэгим аатыттан уонна оттон бу общественниктэрим аатыттан Павел Николаевичка, Алексей Ивановичка махталбын тиэрдэбин. Диэн то тылы Алексей Ивановичка биэриэххэ. Алексей Иванович. Осылах Иван Викторович, Павел Николаевич күндү биһиги инники күөҥҥэ сылдьар, биһиги улууспутун аатында уонна бастаан туран биһиги бу ананатах анал байыыга сылдьар, хаһыаттан сылдьар улуустарын араарбакка бу барыларыгар биһиэхэ бу Саха сиригиттэн сылдьар уолтарга барыларыгар көмө оҥоро сылдьар биһиэхэ бу Дьаайа түмсүүгэ махталбын муҥура суох. Былырыҥҥыттан бу бэйэҕит баҕа санаа Санаа күүһэ диэн баар, санаа күүһүн ылыныҥҥыт, бэйэҕит биһиги бу туору турбаккаҕыт, ылсаҥҥыт, былырыын кыттаҥҥыт, быйыл эмиэ кытта сылдьаҕыт, онтон быыстал маннык быһан кээспэккэҕит, уолаттарга көмө оҥороммут ааска эппитин курдук элбэх комплект оҥороммут тиксэрбиккит, ону республика да билэр, биһи да билэбит. Уонна бу ааска Иван Дмитриевич Шепкин Павел Николаевичтыын сүбэлэһэн баран уонна биһи улуус баһылыгын Юрий Никитичтыын сүбэлэһэн баран быһа гыммакка хайаан даҕаны маннык норуоттан тахсар баҕа санаа өйөбүллээх буолуохтаах диэн санаа кэлбиппит. Онно бу бэйэ кыракый өйөбүлбүтүн оҥоробут. Сыала-соруга диэн оттон биһиги аната сылдьар уолаттарбыт дойдуларын кылаас таҥаһытаннаннар кыайыы аргыстаах кэлэллэригэр диэммит биһи баҕа санаалаахпыт. Ааска бу дьиэ кэргэттэргэ кытта көрсүү буолбута. Бу анарата сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэрин, кэргэттэрин, аҕалара, ийэлэрэ кэлэннэр биһини кытта 60-тан тахса киһини кыттыбыт эбит. Эмиэ кэпсэтии буолбута. Онно бэйэлэрин баҕа санааларын эппиттэрэ, то биһиги анаратан атылаһаммыт ол уолаттарга элбэх илдьэбит. Ону баҕар бу муус устарга барарбытыгар эһиэхэ эмиэ кыра хакаас оҥороммут, туох эрэ бэлэх туһах тутаммыт эмиэ илдьэ барар санаалаахпыт. Бу үчүгэй бары кигэҥҥит нам уолаттарын кэннигэр илдьэммит туттарыахпыт, бу дьаайа аатыттан диэммит баҕа санаалаахпыт. Оттон бу дьонтон тахсар хамсааһын хаһан бар, хайаан бар өйөнүөхтээх диэн биһиги туохтаахпыт көрүүлээхпит. Бу кырата хойутаан кэлим Юрий Иннокентьевичтиин кэпсэтэн, сүрүннээн араас боппуруостарга үлэстибит. Оттон улуус баһылыга бу хамсааһыннары хас нэһилиэк аайы маны өйүүр. Иннинэн туран бу биһиэхэ бу сотору туох кэлиэги бырахсыдык хахалыттахын билин аҕа дойду көмүскээччилэрин күнү урукку тэһэбиискэһэми күнүн кэлиэги онно олоҕуран уонна ситиилээхтик кыттыбыккытынан бу Нам улууһун аҕа баһылыгын ааттан махтал хоруун туттарабын көҥүллэн. Үтүө күнүнэн улаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара бүгүн үөрүүлээх күн. Ол курдук биһи нэһилиэкпит Хатынары нэһилиэгин олохтоохторо бу Мария Дария Ивановна халайан бу сыдьаайа хамсааһын үчүгэй баҕайытык үлэлии хамсыы сылдьар. Кырдьык өттө билиҥҥи балаһыанньаҕа бу уолаттарга таҥас сап тигэҥҥит улахан күүстээх көмө оҥоро сылдьаҕыт, бэйэҕит баҕа санааҕытынан. Онуттан биһи истэммит даҕаны бу конкурска даҕаны иһитиилээхтик кытта сылдьаргыттан биһи үөрэбит уоннаттан финалга таххылкытыгар итии истимин эҕэрдэбин тириэтэбит. Итиилэр кэлэ турдуннар, бэҕэтиэр оттон бу хамсааһынытыгар. Ынырыктаахай үтүө дьыала оҥоро сылдьаҕыт. Бу буоллаҕына би фонда, воин МКО фонда иһинэн бу араас туох тэрээһиннэргэ буоллун, көмөлөргө, уолаттарга көмөлөһө сылдьабыт. Онон иһин биир бу үбүлэһэн бараммыт эһиэхэ көмө наада диэммит бу швейнай машинка, оверлок, мантыкабыт промышленнай дии уонна туох остуол, спец остуол уонна кыптыыгар иннитигэр тиийэ бардын оттон бу үстэн тахха тыһыынчалаах бэлэхпитин көмөбүтүн туттарабыт эһиэхэ. Бэҕэ туттан дьиэ кэргэҥҥитигэр этэҥҥэни, доруобуйаны баҕарарга. Нам улууһун чиэһин уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэгин чиэһин достойно көмүскүүрү дьаргытыгар диэн эмиэ эбэн этиэххэ наада. Барытын иһин биир үөһэттэн көрө истэ дьыллар. Онон буоллаҕына дьэ намнар бааллар да былырыын кыттыбыттара дии диэн явно көрө истэ олороллор. Онтон атын улуустар эмиэ хаалсыбаттар үрдээҕин хасты да команданы хаалаллар эбит. Онтон биһи улууспуттан эмиэ команда баара. Онтон инники күөҥҥэ сылдьара биһи онтон үөрэбит. Күүстээх команда. Чэ кытаатык кыргыттар. Улахан махтал. Өссө да манан маммакка өссө наада буоллаҕына эмиэ хамсанан иһиэххэ Баарынан Кэнник. Ой, наачыгай. Махтал олох.